Assalamualaikum. Ini pintar jawab. Assalamualaikum. Pintar, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pintar ya, bisa jawab ya. Waalaikumsalam. Ya harus, kalau orang jawab salam, si rokong jawab ya. Kalau orang ucapin salam assalamualaikum, si rokong jawab waalaikumsalam. Lagi ya. Assalamualaikum. Iya, jangan salam. Waalaikumsalam. Iya, pintar begitu. Kalau salam kan, kalau orang ucapin salam jawabnya lebih bagus, lebih lengkap ya. Ya. Lagi. Assalamualaikum. Salam lagi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam ya, kalau ditanya begitu ya. Oke, gitu saja informasinya. Assalamualaikum. Iya, pintar ya, bisa jawab ya. Salam lagi. Assalamualaikum. Pintar. Lagi yang keras. Assalamualaikum. Iya, pintar ya. Waalaikumsalam. Pintar ya, si rokongnya udah bisa jawab ya. Hebat. Bapak ajarin udah pintar. Setiap salam dijawab. Lagi ya. Assalamualaikum. Yang kencang. Biar dengar Papa, tadi salamnya nggak dengar ya. Kalau Papa tanya, Papa salam assalamualaikum, jawabnya kencang biar kedengeran jawabnya ya. Assalamualaikum. Iya, pintar ya, hebat ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan males-malesan lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, pintar ya, hebat nih, pintar bisa jawab salam. Assalamualaikum. Oke guys, begitu saja informasinya. Assalamualaikum.